Mithika ri mheshimiwa tukwendete muno CS wetu igwo gwa karibu aga wewe CS ukiya guntu ukaturiungira ukubona ndengo bura chigwete nthiguru bura turi maana thina muno ndawa cia kubwirira chigo chiena goro no tiya gutwira tiya no kuriunga uku uriunga Meru tukuromba CS wetu Mithika Njuku Tharaka wone bwa ndengu twandite na bwa tukugurira mpu tucererie bei mbega ya thoko. Tongoria betu arari gitonga imuntu ri karibu muno na president wetu itumwendete nathikirie mantu ma Tharaka natiga kuga atiri atara kuria kungi akauga Tharaka iri others tutiotuika others tutuika antu ba kuririkanwa. Tharaka iririkanwe manturi ma urimi bwa ndengu tukirwe atigwo kio gintu gitu gia twikumagiria. Kogu ndiaria ntaya kinya nkiweta minister wa kilimo ataro kinya Tharaka nangagira nara kungi ikuromba na atongoria betu barie baranirie nwe aye Tharaka athikirie mathina ma arimi maria tugukurukira atigo tutetheke tukataga tuthurite thirikari ira tumiendete. Utie minister wa Meru uria onthe gukara ukiaragiria mantu ma miraa nubatiri kwigua ukiaragiria mantu nginya ma ndengu na kindi ki nwetu na nwa Tharaka indi nathiaga migongoni ino ingi nontu minister wa mantu ma interior kwogu tikori minister wa Meru gaki kwaragiria miraa gaki kwaragiria ikawa kwaragiria mayani uri minister wa Nkirigasa na Nkirigasa uri minister wa Kenya kou kumanisa mantu ma Nkirigasa monthe morimi igwego kwinamo na igwego twaigite tori mutongoria wetu na igwego gwathurirwo nontu bo guturugamira kogu nubatiri guturugamira mantu ni makwendagia nginya irio bietu bia ndengu. Ndengu twigurira ta mutumba na ndengu inu turimite na thina nene muno turimithagia na ng'ombe inu ingi tukarimithia na tinga tukithi kugura ndengu atwigurira uri mutumba itukuromba mheshimiwa wetu na tucererie market ya ndengu iraomba gutwitithiria tukatukuguragia ona kanyamu ka tukomba gwitethia kuthomithia ana betu na twingo muno nkeruki tukaigua tugitethia maishani metu maita ndendu maumite muno na gutwika ndengu ciagwire mpu ta mutumba na itikuona yamwe twiromba mheshimiwa athie tucererie nya ndengu bei na agu Nairobi kana tucererie nthiguru ingi ikendo ndengu cigo ciukirite. Itukuromba atongoria betu mea bakara na ara baya kuya mweri wa 10 ria twa maketha mathirire nda bagitagua tutagushughulikia mbashughulikira ndi maketha mari mundani twana twatugetethia na burana bakwinga njira batige kwinga njira ithi guntu kula kungu ukegwa kwina ikundi bia kawa ikundi bia mayani ikundi bia urithi tende Ruto na arimiru aite gufacilitate mantu ma ikundi meria na ti wantu ba Tharaka ti uturi arimi ba irio bia ndengu irio bia ndengu ni ntu bia na bei nini kabisa ngarama era wagwa muntu atonyetie kirurimi ni bubu muntu aririma eka imwe akarima na ndagwa ya mbeci mbingi akarima agatumira into bingi lakini maketha maria agaketha kira akaruta arutithania atuika muntu na kuthi negative. Koguo ndiromba itwatirigwa kwina fixed price ona muntu akirima tende akamenya ndengu ndiete kumiendia chiringi 200 kona ndengu ira twendagirwa iri mpaki chiringi 500 wigura mbeu chiringi 500 indi wegukirwa wagura imwe na 500 ukamenia na 50 ukamenia na 80 yukirite muno kiumia kimwe agwa ngukigwa nga meri ni athire tiguo ndi tuturagira mathina magutwika meri ni athire ndengu ni agwire tie na aguri. Koguo nkuromba gwe Tharaka turaithirwe ta antu baria bangi mugongorongi wa Kenya. Ndengo baino tutie na irio bwera mndani na bei tigari mbega baino ndengo turigurirwa mukera 80 kilo 75 kwinkoromba na nio ibatwaririe kindu kia twena kio tumbe kwende na bai mbega nikio kiumba guteria muciari ndene ya kuria thici. Minister wa Nkirigacha tiga gukara rionthe wi kaunti yaku Meru wana Tharaka na aturi begirwe kiao guje gwaririe no irio bira twi nabio guku ndengu mwere utukirie no ntithio ti utwigwetie turi antu ba Tharaka gatigo tukenaga kagita karo kwariria miraa Meru ukariria kaua ukariria mayani indi tigo antu ba Tharaka utie gintu turuthagira uruga twagwita minister wa Nkirigacha no tie gintu kia tugukenera twi turi antu ba Tharaka utongoria bwaku. Utire gintu murimi na kio ndene ya mujii. Kiomba kumutethia nontu kanyamu kanini na gakawera na gakarema. Eni tukuromba thirikari tutethie kuringana na bwatu no still nene no yura tukona twina leo. Kurima ndengu ti mega, tutikugurira ndengu bwega, twigurira ndengu cietu igwite Tharaka itutena atongoria ukaya kwithirwa twina atongoria bara tukuthura bakaenda gututethia Tharaka twatetheka no ntibathi batucereria antu bakauga thoko yetu itibatiri kugurwa ndengu yetu igikinyuka rungu rwegana ndengu itukuinyirwe nontu ndagwa irokugura uringire iria ndagwa uringire ndengu ndagwa iri nini umikire fertilizer umikire mbosta ya compost ndengu ire kaingwa rutera obwega ukeja gutara thabu riaku wanotie gintu uketha ndene ya ndengu kwogu ndengu afadhali tugurirĩtwe negana atongoria bakaria tukagurirwa ndengu negana.